Царна тӀехь терахьаш дуй, Руслан? Дер ду. Дам ду, но Ӏарбойн маттахь сан специалист ца хилча, хуур дац. Дукха древний вообще язанаш ду, хӀинца современный. Хьажа, хӀинца и хьал къуббинаш хӀун ю? Уьш хьажа гӀаш, хьажа цӀа бахана нах буй, цу заман чохь чӀогӀа цара ларам беш. Еш лакъуш. Шиъ хьажо ву хьуна, хӀинца вайна схьагуш. Юха цуьнан и цхьа меттиг ю цигахь, ваха, молла вуй, ваха, я цо, хӀун аьлла цунах, Къуръан деш. Къуръан деш. Ещё до имама Шамиля хьажа цӀа бахана нах бу-кх уьш. Кхузахь йолу бӀаьвнаш имам Шамил чу веанчарна тӀехь, йолу бӀаьвна ю тӀехь дӀашарийна ю. Хила меттигаш лардаш йолуш юй церан? Меттигаш йолуш ю, но я лично, суна точно мичахь меттиг ю ала ца хаьа, но баккхийчара дийцира, со дӀашарийна. ХӀара Индой Пасхой дуьхьал боху, ас дийцар ду имам. Цо ерриге йохойн ма яра. Делан ма дукха маьждиг хилла. Одно название. Вай хӀинца долуш со меттиг Басхой лам бу. Ширдин кхалли аьлла цхьа меттиг. Вообще, чӀагӀ лараш меттиг хилла. Но я не успел уже в то время. Хьакъал ма дацара, хьалаца баккхийчара дийцира. Виса. Сан гӀуллакхе хьекъал жимча хилча баа хӀама дара. Вот это ущелье Ӏавлинчу аьлла, ши хӀара меттиг. Ӏавлинчу. Ӏавлинчу аьлла. Нах Ӏийний цига? Нах чохь ца Ӏийна, тӀехула юрташ ю. Авлиш ю, начиная. ЦӀераш хаьий шуна церан? Цу юьртийн цӀераш хаьий шуна? Хе. Ахмат, игу хьалха яра, Шовхале овла ю. Цул тӀаьхьа Анзале овла ю, юха Буракъе овла ю, юха хӀокхари ХӀимайн овла ю. Чуть 100 метров дехьа тхен овла ю. Шишхайн овла. Шишхайн. Шишхайн овла. Нарус. Дехьарниг, Ӏапангарниг, эриг. Дехьа, цул дехьа, тхул дехьа, тхо Шишхайнгара хилча, цул дехьа БацӀайн овла ю. БацӀайн овла дехьа на краю Ӏапайн овла ю. И, хастам бан. ХӀара ПхьетӀе ю. ПхьетӀе. По Танами Сулейманова первое поселение людей. ХӀара ПхьетӀе ю, юха цига Ӏаш болу нах ПхьетӀе аьлла, Исарингар аьлла цара. Исарингар. Древность, первое поселение. Кхуза ваха хиъна, кхузара тӀаккха дӀасабаьржина. Кхузара уже сов мел хилла. Сулейманов Ахьмад чӀогӀа архив ма йинай вайн. И ПхьетӀе аьлла меттиг, и вай шира мотт бу. ПхьетӀе это люди первые поселили. ПхьетӀе олу, Пхьачу олу. Пхьачу, юьртах олуш хилла. Уьш муш меттехь яц уьш. Ламанашкахь, хӀинца примерно Басхой лам тӀехь ю, ХӀиндой лам тӀехь ю, Садой лам тӀехь ю, Макажа ю, хӀинца цигахь Нашха, цхьана, цхьана хилла уьш. Муш меттехь яц. Это тӀехь тӀебахкина нах бу, а первый поселенцаш, и гур хьалха ваханчу хӀун деш хилла, кешнаш, маьждиг деш ма хилла. Вот первое поселение хӀара ю. И отсюда люди разошлись. ХӀара ду хьажа, хӀара мо своеобразно боттина. ЦӀа гина бац, иштта нийса эгна ду. Первый, второй май, субботник дина. Хьала даьхкина хаза. Цундела хаза лелла-кх. И кешнийн чӀогӀа хаза цӀийнина туйна. ХӀо тӀехула гӀой со. ХӀо тӀехула атта тӀехула со. ХӀо тӀулгаш тӀехула, пен тӀехула атта вахало. Дала мо. Юсуп, хьан вохуш вуй хьо? Хьан волу кӀант хӀара меттигаш? Аьтту бели хьанга? ХӀаъ. И, машалла. Ма хаза, ма хаза язйина дуй, хӀа? Ӏарбо йоза. Забадел каллиграфи. Дешачо доьшур-кх, къаьстачо сацам йира. ХӀара лакхарниг дешира цара. ХӀаъ. Алла. ХӀаъ, иза-м суна хьа къаьсташ ду хаза. Юсуп, хьуна хуур дарий те хьан деша? Хьажал хьо, хуур ду хьуна, цхьадолу элпаш хуур ду хьуна. ХӀа, вайшиъ. ХӀа, бадан хьо кхера эккхи ас. ХӀаъ. ХӀара хӀума ша. Юсуп, оцун дехьа-сехьа, оцун хьай, оцун сурт даккхалахь суна. Оцу дехьа-сехьа хьай оцун. ХӀун яра и? ХӀара. Дела, ма дукха маьждиг хилла хӀара. Ма чӀогӀа дукха маьждиг хилла. ХӀара тӀаккха хьажа. ХӀо маьждигца хаа мегар ду хӀокху мел дукха адам хилла рузба деш. Хьажал, яр. Яр, яр, ас йиццар. Смотри. Вот как сделано. Вот здесь, видишь? Кошка баьхнарг дуй. А, хӀара голова, как волчья голова. Вот цхьамма тӀехьа ян цифраш язйина. Бохойна, смотри. ХӀара хьажа. Цхьа антенна йолуш санна. Ша алам гӀиртина хьуна. Ши маьӀна долуш хӀума хилла. Хьажа хӀара цхьа кегий еш, хӀара цхьа ду хьуна. А. Цу чухула иштта цхьа басар хьокхуш, хьакъастийча цхьа басар хьаькхча, къаьстар дарий. Валлахь. Хьажа хӀара сай сурт дац цара долларг. Хьажал иштта ши ког болуш. Дела дукха. Терен дукха. Бу сай букъ. Сай сурт. Внимание обратить. Хьал терхьа, ла, сцена охоты, терхьа ма ю. Охоты, наверное, скорее всего. Ну, хӀара дина чо, зулму дина. Хьажал, хӀара жала дон, хьажал. ХӀара жала, хьажал. Шен тал лелош, дуй? Мус-мат лелел, цунна она сразу догадывается, видишь? Саба ден хӀинца вай кхи лохшун оцу ахьам. Хьажал. Хьажал, хӀара ша адде, хӀара петроглиф инзаре дукха йон лам чо, хӀара отдельно шен цхьа мотт бохьун хӀара. ХӀара юй, иштта. Охьа ерзийна а хуьлу, иштта ерзийна а хуьлу, хьала ерзийна а хуьлу, хӀара иштта ерзийна хӀун бахьана ду хаа деза. И цхьаъ дон цига хьажал. Хьажал, хӀара спираль гой хьуна иштта, кхога спираль йон, хӀара отдельно спираль йон. И цхьаъ дон. Хьажал. Свастика юй, Раиса? Если хвостик слева направо, то это означает, что читать надо вот это дело слева направо. А если хвостик, как у вот этих, у немцев, фашистов, немцев муха хилла, справа налево, то это означает, что надо читать справа налево. Эла хӀара догӀош хьажа хӀинца хӀара язйина цо хӀара. ХӀара хьалалера мотт бу. ХӀо ю Ӏарбо хӀара дина цо хӀинца гойон хӀинца ала гӀерташ бу хӀара мотт бохийна цо. ХӀара зилёз дохийна цо. ХӀара шен. Мош цох тӀехь дерриг ду йон, дӀадайина ду йон, тӀе дина хила мегаш ду цо, скорее всего. Вот просто нийса дина дац, муха Ӏамма дина яла. Бараш цхьамма дина къайле дӀаяйина. И дукха, и дукха, и дукха. ХӀара ю? ХӀара хӀамица. ХӀара ца арбо яз санна хӀара а дохуш. Юсуп, хьо сач дохуш вуй це? Дала. Ахмат, цига кхуза даккхайтара. ХӀа, цига даккха. Доьшийта да. Хьажал оккхаз, Руслан, хӀара гиний хьо? ХӀа, хӀара ю, ваха. Не, валлахь, ца гойнера, хӀара сон гойна а ма яцара. Хьажал. Чисто арабский. Астагь, вай швеч, а сон гойту. ХӀара-м ца гойтира? Гойтира. А, тидам ца. Ой, Ӏумар тӀехвала, дӀавахи, Руслан. Те ахь тидо йина хӀара яц, гайтам хӀара, тидо ца йина. Вала, дукха лелла ма вара цу кхуза. Тидам ма ца бо иштта хӀума. ХӀа, дира. Хьажа. ХӀорш кораш хилла. Хьажа, иштта шен нийсса уьш. Дила, чу хӀинца цуьнан шурал, Руслан. ХӀара бу а тӀулг арабаьккхина. ХӀа. Хьалдоттуьйтур ду. Цуьнан шурал мел ю? Хьуна, даккхош цхьа 60 ма хир ю сантиметр. 60 сантиметров хир ю. Хир ю. Ну, минимум 50 сантиметров. 50 хила. Ойла еш, Инесса, хьажа, шен ламазе дӀавуьйцучхьана цара хилла йолу панорамный вид бохуш. ХӀинца хӀара къилба ю, хӀинца хӀара дашна. А, ю хӀо маттигахь хилла хӀара ду. Мамсур хӀо маттахь хилла. ХӀа, Мамсур, хӀа, хӀа. ХӀа, я, город. Да. Хор хилла. Хо дӀогахь хилла. ХӀа. Это представляешь, шен ламаза дӀавоьдуш, дӀабалг бетташ. Машаллах, ма хаза гойла хилла церан хилий, хӀа? Маьждиг уггар хаза дина цара. ХӀокху де а ма дац. Иштта вахьа йогӀуш ган, лакха хьалхара ду вай, первый тхан эвла ю, и гур лакха. Цига адам ма ду хӀинца. Аха, йина хӀусам ю цигахь. Хьан цӀа мича ду? Лакха, вагош. Суна гуш ду аллар. Вот это. Ма хьалаваьлла хьо. Хьуна тӀе кхачалур вац кӀа. Вайн юххехь шиъ шовда ду хьадогӀуш. Хьун ю, йолла условия ю, йолла кайф ю, ладугӀа, ладугӀа. Хьо ара юьйтий? Не, со иггур цецал оццул чӀогӀа хьан строитель шо, хӀара углы швейцар ю. Ва везан Дела. Цара хӀо тӀулган тӀехь динарг хьовсийша кхуза долларг цара кхунах, хӀара мехаш долу агӀо ю моьтту суна, цундела ю. Мох юй? И чӀогӀа ю. Хьажа, юкъера могӀа шуьйра бахийтина цара. Юха и шуьйра бахийтина, хӀара дутӀий дахийтина, хӀара тумсахь ю иштанаг. Веттина бӀов иза-м хьалхалера ю, циклопический постройка ю олу цара цуьнан. Цуьнан дерш цхьа тонна, ши тонна тӀулгаш дохкуш йина. Цуьнан ду иштта монаш, дутӀ доьлхуш ду, иштта юкъ-юкъе, цӀов боьхкуш санна, иштта цхьа сони, ондинаш дохкуш, иштта хӀума до цара. Иштта связать дина ю кхунна, йорш. Ну, кхузахь яц, зелёзнаш кхузахь дац. Дала мукъалахь. ХӀара-м хӀокхуьнан пенаш дийна ма ду. ХӀокхуьнан дийна ду. ХӀара цхьа хьежа а еш йиттина, цхьала момсар йохийна. Кхетта йохийначу тера ду иза. Да. Вуьшта хӀара а гой, кхетта йохийна ю хӀара. ХӀара меттигаш гой хӀокхуьнан сонаш, коьртадерш сонаш ма дай хӀокхуьнан. Дехьа вот стулга хьовсураш. Белый мрамор кхуза. Кхузахь е ма хила ма хуьлу, хӀа, кхузахь хила ма хуьлу. Цу юкъахь белый мрамор кхуза. Иштта хьал ду кхузахь дерг. Оцу лаха дийри дехар я, Юсуп, сарч лаха яр хьуна цхьа йоза Ӏарбо. Лакхахь дара хьуна. Дехар я. ХӀара хӀун ю те? ХӀара хӀун ю те? ХӀара шен тӀулг шен цхьа мотт буй те? ХӀара цхьа шен тӀулге башхалла юй те? Это уже естественно. И баха ас цхьа. Цхьа са долчунна кхоллуш дуьйна. Естественный ларир аха. Естественный ларир. Ва везан Дела, ма чӀогӀа тудина хӀара тӀулгаш, хӀара дуккха хӀума ду. Лаха даьхкина цхьа даккхий тӀулгаш, хӀара догӀу тӀаьхьа ду. И баха ас цу тӀера, и хьалдахар. ХӀинца и балург ма бу ун тӀулг. Валлахи, ламаз чӀогӀа гӀар долуш. Хилла. Делахь, Ой. Такой кусок специально отломили. Тарихе. Муха хета маьждиг? Его убрали. Там была буква должна быть. Да, мула, хьан маьждиг тодина хьадоьлчи дор ду кхуьш. Реза вуй хьо? Да, валлахи, хьайкхор ду официально. Юсуп, дика цӀе я. Да, дукха вахойла. ХӀара тӀулг буй, хӀинца тӀулг. И муха хета хьо? Хьан ца дуьйцу, Руслан? Они занимаются, ну, Марат, я. Примерно. ТӀулгийн амал йойзий хьо? ХӀа. Цара экономитин дерево юй, именно иштта хуш дуй тӀулг. Слоями. Слоями хьадий. Естественно, хӀума. Эсаш, эсаш. И тӀулг хӀокхарах тера бац. Цуьнан слоями тӀулг хьабал. И догӀанаш веками, годами лаьтташ хануй. Цу хӀинца, цига ду, хӀиндойн маьждиг, цу тӀе вай хьажа, цара чисто цунах дина, муха ду. ХӀун ю дӀаяьккхинарг? Амин. ТӀулг мрамор яц, чисто хьажа. Валут хьажа ваша.